Bai tong bwtharo. Buino togwi bwthar? Sabo? Sabo? Para borok rok. Tangwi togwi bwthar bono? Buini bwsa mare thwima se ani chuchu si khai bwtharwi sao. Noti hor 12ta o. O kamini borok rok na? Oro bwswk nai bro? Borok kwbangma se. Luku bachawi si tongo. Nini chuchu ni? Ani ama sa se haya, ani ama operation kaya sung ani nai, ang ke si muruk. Khapangni takhuk tai bukhuksong miyani horo short film khwlainai jotoni sai mung gwnang Hoda Kwina hwnkha khe jotono sinio o Tripura hasteo. Phiyaba miya horni 12ta o Joban Bokto Jomatia miya, miyani horo Joban Bokto Jomatia, bihikni mung Surjo Rani Jomatia. Jomatia. Phiya Joban Bokto Jomatiani hingkha khe 50 bosor hai wngnai. Hingkhe chwng koktwmani bisingtwi sawi mankha, miya o jagao achomsa kamini borokno bui togwi bwtharmani mampli. Phiyaba tamni bagwi bwtharkha hinwi chwng koktwmao saimankha hingkha khe, samung hamya khwlaio hinwi, hai khe ba swkal hinwi chongwi kamini lukurok bui bwtharmani. O kamini mung wngkha Sadu Hatai Tokbakhor. Hingkhe o jagani mampili norokno tini phunuknai, bahai khe togwi bwtharjakha, tabuk to kwthwi to kwrwikha, sogwi soklainani twlang thangkha ayango, je Simwlwngo. Hingkhe o jagani mampili norokno kisa phunugwi naino phadi. Hingkhe je orono miya Joban Bokto Jomatiano togwi bwtharmani mampili, hai khe ba bwtharmani thai. O jagao nai naidi bebakno thwi mamang. Hingkhe khe tai kaisa, o jagao pura bebakno borokni manwi khwnwi bebakno togwi nosto khai kwlangbaikha o kamini lukurokno. Hingkhe tamni bagwi bwtharnani nangkha aswk jib gwnang borokno? Naki bunairokni da chaya wngkha, nakhe bwtharjaknaini da chaya wngkha? Tabuk o jagani lukurok bai hai khe ba o jagani je kamini borok baino kok thai thaini salai nailainai. Acha, sagra de, nwng le bo jagani wngkha? Borto Hathaini ang. Borto Hatai? Hingkhe nwng khe tamni bagwi oro phaimani? Ani chamai. Nini chamai tamo wngkha? Chamai oro gotna wngwi bujagwi hi khwnawi phaimani ta. Sabo bai bujakha? Luku borok rok. Tamni bagwi bukha? Swkal kwrwng hi bulai phu. Nuda nukha o kamini borok swkal wngmarok? Chido, ang bo samaliya kok. Miya koita somoi rogo bujakha na? Horni 12ta. Horni 12ta na? Hingke 1ta o hingke phone khai sahorjak ha. O, 1ta o khe phone khai sahorjak kha na? Hingke khe tabuk je kamini bororok, borok khe bahai khe saimanwi swkal hinwi bunani nangkha? Bono no ang bo samaliya. Agi rogo khlaimarok to tong, agi rogo khlaimarok. Agi rogo le khlai rok sabor maya khnaya ble. Bwswk omor rok kakhana? Omor rok kakhana. 50, 60 rok kakhana. O, nono khe sabo sahor kasa? Mane omo hai khe ule o ta o bwrwi sai tongnai bono sahogo. Ani bwsajwk bo oro bwsai thwijagwi ani nogo sok phikha hwnkhe, hwnkhe boni mami wng tongya de. Hwnkhe bo hai khe sahogo bo. Oro emne khe miya khorok bwswk rok phaikha na je bono togwi? Sido ang bo siliya ko nogo si ang le hwnkhe tak sari si ang bo sok phai. Tak sari sok phai na? Hwnkhe miya horni 12ta. Horni 12ta o? Hwnkhe khe omo aswk jib gwnang borokno choma hwnkhe langma sacholai mano hwnkha khe o jagani je chokdari omo hai rok, para phang rok da dagiwi omo hai rok khai kha na? Chokdari hai khe khai phu hwnwi sa le chamai jwkba. Chokdari rok da na? Chokdari rok khai. Hwnkhe khe je o bwtha, mane chwng saimankha o sabjani acid chawi omo hai wngo rok hinmani amo le. Bo khe bithi phuratan chai thwi phu, bono chamai no khlai bwtharo hinwi bulai phu. Pura don chawi se thwio, omo se bono khlaio hwnwi, omo hai khe mane berkha ta. Chamai sa ta. Acha, acha, acha. Hingke ang le oro bo wngya ba, si hojaya. Siniya ta na? Hingke to o kamini mung khe? Kamini mung tama Hoda Mura da, tei saman tama hai saka ma. Sadu Mura. Sadu Mura kami ta na? Sadu Mura kami hwnjak. Hingke nini sinimung khe? Ani sinimung. Ani sinimung ba. Nini mung? Nini mung sagra di. Omorani. Omorani, Jamatia na? Jamatia. Hingka khe obono bini chamaijwk, Joban Boktoni bini chamaijwk. Hingka khe belai kheno uanama singcha, omo hai khe khoroksani jib jontro hai khe ba jib gwnangno omo hai khe bwtharmani to belai kheno uanama singcha. Hingkhe hasteni lukurok omono belai kheno uanana dorgano, khoroksano swkal yano swkal hwnwi berlaiwi bwtharmani omo to belai kheno, mane, belai kheno uanama singcha kwlaio. Hingkhe khe o jagani tei khoroksa bini logi song bai koklam kisa sai nailaino. Khapangni takhuk tei bukhuk song, obono Joban Boktoni bini logi song. Hingkhe khe bini logi song bai kisa koklam kisa sai nainai. Acha, nini bwsai tam bagwi kamini borok bai bui tokjagwi mane bwtharjak nangkha sarwi? Swkal montro kwrwng hi bini bwsa marwi labar ani thangmani. Phora dan twlang thangwi, thesei chawi nwng thwimani se. Ani bwsai se aro thangwi nok cholam rogwi gyan hara khaiwi bithi chawi ma thwigo. Hi, ani bwsaino tok phaibai luku borok. Lukuni borok togwi waisa baino bwthar chikana? Thwisa upaijala. Koita somoyo togwi bwthar paikha? Nogo buri phaimani khe 12ta. Hingke borok bui togwi tei twi rok phai phuru bo ang tei saphai manya. Ang nokhla o last khe yakung yak khaui berai rok phaijak khe sama sijala. O kamini mane, para phang bai aku bai miliwi da ma hai khe khlaikha? Para phang kwrwi sudu yani. Chini luku kaisa ayang kwrwi borok siya. O kami kaisa se na? Ayang siya. Emne agi rogo omo hai swkalo wngma rok to. Rwngmani le kwrwi ja, hoda kanya sono pani rok swngnai bai jadi. Nini ama baba ni sing hojak de phaijak hi. Hakhe de no phayung hakhe hojak lang. Borok jaga no phayung mamani tong. Side si hi borok no pha bwta no pha swngnai jadi. Aswk nirok poito chaya hi. Mane kunu wngma se kwrwi, haino ereng ereng bui phura don chawi thwima se nini bwsaino khlai hwnwi berwi kamini borok togwi bwthar kha na? Hinkhe ani le bwswk rok bo bupha kwrwi mangno bwsala okra thwi paijak. Bwswk bupha kwrwi no palai lai tong jago. Bwsajwk bo haino thangla o chi se tabo operation khai rw lai mani. Bono o bandil de hotoma bo swkang ma khairwi nai, wash ma khainai hwnjak mano sasi. Kwrwini bagwi se twlang lai maya, tak salnwi se gap wngkha. Miya salai mani khe tini twlangnai hi salaijak ta, gari gura rok. Musi omo twi hai si ha khe bo hai khe sa twlangma hinwi bo se. Hwnkhe nwng tabuk justice tam nai sagra da ko? Ang bo tongma khe tei sama sinai. Nai bo. Kena wngjaknai. Rang puisa bo kwrwi, thang himwi manai bo kwrwi sa. Ano bo di sai tong. Bono swkal wngma kwrwi na? Kwrwi. Ora haino ereng ereng togwi bwtharma kwlai na mo? Swkal wngjaya. Oro da togwi bwthar? Ehe, alka jaga togwi oro. Oro rw phaikha ta na, alka jaga togwi bwthar se yango rw phai phiro gerogwi. Soprai twlangwi, toklaiwi. Oro last yakung yak khai berai rw phaijak. Acha. Ya, kunu wngma kwrwi ta na? Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song obono bini bwsai kunu swkal wngma kwrwi, pura every kaham strong no, mane kunu, mane buino nosto khaima bo kwrwi. Bui phura don chawi thwima se, bono se bini bwsaino se belaiwi bwthar sikha kamini lukurok. Khe belai kheno uanama singcha. Hwnkhe hasteni lukurok norokno uansuk sidi, bini bagwi tamo justice nai, omswk nai se tini bagwi jotono khulumkha. Sakani thesa se kharmi khum ya boro tari twlang we tini twlang we. O thwi rok omo tamo o thwi rok. Boni thwi mangno. Or to tokoi bo. Or ni si bujai. O nok lo thwi nyai de ang bu abo. O nini kwpalo bwra thwi. Ang mano ma tongo. Miya horo to bukhai, tini horo. Horo 12ta, ta horo miya. Oh. Tamni bugwi bukhana? Swkal pho. Swkal. Buini bwsa maroi, labar ani thawi. Puradan phisai chawi nungwi thwima se. Ani bwsai se, ban rogwi, gyan soino kaiwi, bithi chaima thwiwi se. Ani baba norok phai de. Ani baba norok phai de, nok tokro phai bai, o bwsa hai ani nok bo tok hui bai bo. Oro bo tok phai bai bo. O baba rok ani ubai se. Busuk rok se bupha kwrwi mang se, palai tongnai se. Aphuru sab sabo tong, jephuru bukhai phuru. Luku borok kwbangma tongkho, ang bo bwsa kwlai bai ang jaga se sa. O nogo sabo sabo tong aphuru? Oro bo saichung thuo. Tei kebo kwrwi? Bo kha tangwi saichung thu? Ehe, o bwsajwk haya ba ang mwrwi. O nwng ayang tong sa, tong kha ta? Ihi, nok ang lai naileng bai jadi sar bono bo. Nini bwsajwkni ro nwng thwi kha ta sari hamya hwnwi? I operation kairamani sa. Tiyok masa sa koto, doctor babu koto baba. Ayam kesa ayam, asok maya, basa masa ya, basa maya sele. Thapa ya ma, kene kene kisu twi rok lai, khira lai ni he, thui jao ta. Hingke bo khe oro sai yang thu jao. Hingke ba, hai dom. Koita khor ma sa je, nini bwsai bwsa tongmani nwng koita sai maka? Ho, ho, ai dom no, hai kha, hai ho, kene bai. Hai kwlwi bai si, ang hai. Si samani ya taka si ang khiro kupui bai jana. Tamo tam bai tokha, nini bwsai no? Nokla rogo latha kwbangma. Latha bai mang? Latha rogo ma. Asa rod bo ma. Police rok bo ma. Nini bwsa khorok bwswk? Tak bwrwi masa chwla masa tongo. Khoroknwi? Chwla thwimaya, ole bo. Ole, amoni bupha khorok bwrwi, ole bwsa rok. Chwrai khorok bwrwi khe bwsala bo okra thwi paijak kha ni, ole komo kusu bwla. Ole, omo bwrwi okra. Omo nini bwsa da? Busu. Oh, busu. Busu mang ni. Busu. Bupha, amoni bupha thwi paijak na. Chwla ta khurui ta. Hingke omorok no aswk jang khorang bwrwi o amo kusu. Nwng tabok tamo nai nini bwsaino bui bwtharnai rokno? Ang le dorkar bai swngjao do. Nirok ulo sakno tongmani. No nahawi de, rang puisa bo kwrwi. Ang sabo. Omo no ang le dalal le sajakmani aba. Luku borok tok thalu hi sai nirok, bono no ma tongo, nirok no ang kaham khe sao. Luku borok. Ang buji borok ni doctor no. Sikok ma jago. Chwng roi tok thalu hi je, bwsala no doctor no. Saro lai bu hai khe sadi. Sabo sabo kha hai khe sadi hwnwi sikok. Bwsala no, nini baba, ani baba sikok ma jago ye, tok thar jago hi sadi hi. Bo hai khe O phwrwngnai se sabo. Luku da phwrwng. Swbano, buphani loge ba thangbai jak. Te baino twlangmani, narwk jaliya, GB twlangmani. Thwi bai. Hwnkhe nini bwsai bro tangwi bui lukurok bui bwthar. Swkal hi. O montro kwrwng swkal hwnwi? Age ani baba norok phai de. Ani baba norok phai de hin bwkrajwk, o thwinaini bwkrajwk. Luku borok khe hai nok tokhur pai, o bwsajwk hayani nokaro bo hai tokhurwi tongwi ba. Agi rogo khwlaima roto roto. Rija ale jomale majai luku borok no swngnai bai jasi. Acha. Agi rok bwtharma de tong jai. Ang le ani bwsaino ba swkang hi saya hi bani rok hwnbai jadi. Ale swkang le hojak manya. Lekha pora sa si kwrwi. Class 3 o je tangka swkang porimani ji. Bo bai de montro swrwng namanai bo. O hoda kanya short film khaini tamo kwlai norok ni? Ani buai. Borok bo tongo oro. Nini buai si na? Ani, ang khe buai jeng na hata. Bachwi bo tongo, dada bo tongo. Nini bumung kha tamo? Ani bumung Surjorani. Nini bwsai mung kha? Joban Bhokto. Acha. Omo suna oro ni nokni simang kotor joton sai. Obo nale. Baba. Photo de. Acha bai, oro tini samni kwthwi sokpaikha? Ang sarok se rwngya bwle. Do sagra de. Mung tamo bini? O thwinaini mung tamo? Joban Bokto de. Joban Bokto? Hai nam le, Joban Bokto. Bo kamini ba norok khe? Oroni no. Oroni no? Emne tamni bagwi thwima kwlaikha o Joban Bokto? Bole ang nok hachal ba sai manliya, bo khai kwthwi khe se ma omo ma ba khama ma ba. Bini para boro? Oron. Bumung tamo para bumung? Thepulung. Acha, thik ase.